Kabel apa? Iya. Yang ini Iya. terminal itu. Iya, handphone. Ke HP ke sini juga. Itu terminal 6 lubang 1 lusin ya cukup. Ya kurang tahu mau pakai apa berapa HP kan? 100. 100 tambah lagi kan. Ini buat Kira-kira komputer. biar maksudnya biar aku nggak balik-balik kan imbang belanjanya gitu. Belanja dulu 2 kali. Berapa ya? Ini ya hitung aja lo ngomongin ini. Nah, coba ngomong dulu karena di sini diminta kemarin. Nah, aku cuma ngitung yang PC bang, kalau yang dalam kurang tahu bang. PC paling 2 ya. 2 lubang 1 PC. Untuk monitor sama CPU. Berapa PC nih? 10 katanya. 10 kali berarti 20 bang. Ada bang. Pakai saja bang, supaya enggak. Bagusan ini apa yang di rumah bang? Namanya bagusnya apa? Ini belum cek isi. Rasanya ini kerakitan. Yang ini? Ya, ada seperti semua. Kerakitan tuh yang ini beda-beda. Iya. Enggak satu utuh gitu.
Api dalam api Ini kuat, ini 1,5 PK. 100. Rencana kemarin kami buat 2 PK ya, gimana kan 1,5 PK aja udah cukupnya Pak. Kalau tutup pintu udah terasa dinginnya. Iya. Oh, ada obeng. Obeng. Ada obeng. Enggak ada. Oh, Ben. Ada? Iya. Di mana? Ada obeng. Tadi kita belanja mana ya? Hah? Sini ada. Di plastik putih. Cuma satu obengnya. Nggak bisa bang. Bisa ini minus, yang plus. Cuma ngambil satu. Bisa. Ini angka 900 watt ini. Ini yang dasarnya bang? Yang dasarnya? Yang apanya awal apa berapa watt bang? Yang ngisi sama pas. Itu aku tengok dari coba ngisi apa ya. Kenapa di situ satu? Bang ada apa ini bunga bang? Tas kereta. Yang bunga Pak. Yang bunga ada bawa. Pinjamnya